Et voilà, comme ça je peux voir les 2 heures que je peux faire sur Genshin et c'est bon. Bon, alors maintenant ce qu'on va faire vite fait, c'est vite aller prendre... Voilà, je suis là au cas où battle. Oh, voilà. Bon, moi je vais aller récupérer vite les TP de Sumeru. Et après je peux un peu continuer la campagne. Attends, parce que là, ça là. Et après il faudra que j'aille aussi me laver parce que j'ai chaud et que je transpire. Ouais, allez, t'exagères un peu sur la chute et le one shot que la chute me tape hein, quand même. Voilà, voilà, bon. ティナリさん、おかえり。お疲れ様。君たちがこの前見つけた飼域はもう片付けたから安心して。ん？それは Un toucan! まずい。ハイパシアだ。 Je sais pas, moi je viens de voir un oiseau, on dit c'est Hypasia. この明細帳はハイパシアの緊急メッセージを届ける鳥なんだ。ハイパシアって名前を覚えてる？君たちが前に会ったあの学者。おお、あいつがどうかしたのか？手紙を読んでみるよ。はあ、急に変な顔してどうしたんだ？おいらにも見せてみろ。 Ouais, ouais, on va rien me dire, sinon j'exclus. 曲がりくねった線が3本だけ書かれてるな。説明するよ。あの日ハイパシアのところから君をガンダルバー村に連れてきた後、彼女は再び瞑想し始めた。そして彼女が目を覚ました時、つまりさっき、彼女は3日ほど何も口にしてなくて、食料を用意するのも忘れてたから、早く助けてくれって書いてあるんだ。ずっとあそこに座ってたのか？ってそれよりなんで3本の線からこんな多くの情報がわかるんだよ。こんなことが前にもあったからに決まってる。
前回は5本の線だった。まあいいや。あの時のことは思い出したくない。ハイパシアはそれほどひどい状況じゃないはずだ。でも早く様子を見に行った方がいいな。僕の非常食を代わりに持って行ってあげてくれる？ Quand j'allais lui apporter moi-même la bouffe. オイラたちがか？でもハイパシアのところにはパラハームがあるだろう。こいつまた気を失ったりしないか？これを嗅いでみて。どう？感じは。俺、もう大丈夫なのか？本当か？テナリ、なんでこいつが治ったのを知ってるんだ？地域の片付けを手伝ってくれた時、彼は草元素の能力をうまく扱えてただろ。 Ah d'accord, donc c'est l'élément d'Endro que je pouvais pas bien君たちに世界樹の目 utiliser. についての話をした時、君はそれが幻覚とよく似てるって思っただろ。 C'est Nilou, c'est normal. Ne dis rien! Non mais tu me spoil là. Tu me dis que je vais déjà la rencontrer, j'ai encore eux qui m'a pas dit où. そう、あれは幻覚じゃない。けどこの間嘘をついたことを謝るつもりはないよ。なぜなら君が見えるものはスメール、さらに全世界にとっても極めて重要なものだからだ。僕の先祖はマハールッカ・デバータ様から大いなる恩恵を受けた。僕たちは彼女と共にこの国を守ると誓ったんだ。だから僕は君がスメールに信頼に値するかどうか見極める責任があった。でも君の行動は尊敬に値するものだった。だから僕ももう君には秘密にしておく必要がないと。実はあの時君の意識は世界樹とつながってた。君が見たのは世界樹の記憶だ。まあ詳しくはハイパシアに聞いた方がいいよ。瞑想もパラハームも君と同じことをできるようにするためのものだからね。けど本当に答えてくれるのか？初めてあいつに会った時、オイラたちとは一言も話したくなさそうだったぞ。それは特殊な状態だったからだよ。修行中はなるべく他の人と話しちゃいけないんだ。ここでちょっと待ってて。Ouais, voilà, Battle se fait violer. Ouais, ouais, par contre, c'est mes trucs à moi. Donc, chicha, drogue et tout ça, tu me les voles pas. ハイパシアへの弁当。これで彼女を助けてあ Mec, げ c'est て。 moi qui l'a dit en premier. Donc, c'est moi qui a le droit de le dire. こっちの食材も彼女のところにお願い。この封筒は C'est un peu normal aussi. Moi, j'explore, j'ai un peu été explorer à côté, これ voilà. を彼女に渡せば君たちの疑問に全部答え Et てく aussi, れ un ると思う truc, よ。 c'est peut-être toi, tu skippes plus de dialogue que moi. いいんだ。 Moi, je suis obligé de laisser en automatique les dialogues. この数日間はいろいろとありがとう。ハイパシアはまだ洞窟にいるんだな。早くあいつの状況を確認しに行こうぜ。Non, par contre, désolé, j'ai vu la meuf, elle était pas foncée, hein. ハイパシアはまだ洞窟にいるんだな。 Simplement que toi, t'as que la drogue en tête. Toi, tu vois tout le monde foncer à Sumeru. Parce que moi, elle était normale en vrai, clairement. Hein. おーい、ハイパシアー。あれ、誰もいないぞ。もしかして外に食べ物でも探しに行ったのか？おいら、近くを探してくる。
Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui s'est passé là? J'ai vu un mob et... ok, chargement. ここにいたのか。あれ、ハイパシアじゃないか。どうなってるんだ？お腹が空いた。水を。 Ah, ah, par contre, c'est bâtard la phrase. La meuf là, à la fin, elle a soif. Et t'as la phrase, elle est affamée. C'est un peu normal. Et t'as l'autre phrase, elle est en meilleure forme que ce que je l'imaginais. Non, elle est affamée. けど、今の状態じゃすぐには食べられないよな。 Oh non, moi je l'aurais fait si t'étais. 先に外で水を飲ませてやろうぜ。待った。急に外が暗くなったみたいだぞ。どういうことだ？外に出て確認しよう。 On juge pas les femmes qu'à leurs yeux. 洞窟の外がどうしてこんなことになっちゃってるんだ？一体何が起こって？ Ouah, attends, le dehors il a changé. Que... Mais garde ton calme, Paimon, tu me casses déjà les そうだ oreilles. よな。それじゃあ周りを調べてみよう。 Hmm. Non mais toi tu te vas te faire droguer à l'infini battle, ok? Donc tais-toi. Bah moi je me suis pas fait droguer, hein, en soi. Une fois et c'est tout. Hein. Ouais par contre on va voir c'est... quand je dis droguer, on va voir ce quoi tu dis droguer. Hein. 見ろ。あの洞窟の入り口、ちょっと変わってないか？あそこで何か手がかりを見つけられるかもしれないぞ。ミュージックスタート。バーバラ、はっはっ、えい。大丈夫。 Ah d'accord, c'est un trampoline là. Ah putain j'ai raté. Oh les gars, oui. What? Attends, mais là je suis dans une galaxie là. Ah, ok, ok, bah je me suis TP dans Inazuma. あれ、どうしたんだ？周りの景色が突然変わったのか？ Ok, on est passé à Inazuma. Inazuma continue à avoir... Ah mais toi tout le monde a une gueule de fatui toi. Oh j'aime pas putain quand le personnage il saute en avant là. Battle t'as pas d'autorité sur Genshin, ok? Ah ouais parce que t'as une tête bizarre, c'est normal que tu regardes bizarrement. Moi aussi j'aurais fait la même chose. 裁きの雷稲光すなわち永遠なりはったやったはってふっせいやったはって見切りましたせふってはっ Non, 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 putain. Mais déjà tu vas avoir un doublon, tu te calmes.
Putain, j'ai raté un coffre comme un con. 元気出してよ。Attends, moi je vais revenir en arrière. ヒュッはっヒュッシュッ Et voilà. Et là, on reprend l'ascenseur. Non, il faut pas exagérer. Faut pas exagérer. Ouais, bah ouais, et ça, il y a des trucs, des fois, on exagère un peu. C'est ouais, on aurait aimé avoir ça sur Genshin. Non, c'est bon, il faut pas trop. Moi, ça sert à rien. Ça sert à rien, tous les tests. Ben alors, plein potentiel. T'es jamais au plein potentiel du personnage. Désolé, mais c'est la pure vérité pour moi, je trouve. Pour le grappin, comment ça? 一体どうなってるんだ？なあ、どうしたんだ？なんだか不安そうだけど。Ah, là. Ouais, bon, domaine Inazuma, toujours rien d'intéressant. Quoi? D'où je vois un apôtre de l'abîme hydro là? Mais c'est une illusion ça, c'est pas clairement te faire droguer. おいお前ら。この Mec, Battle, désolé, mais lui droguer c'est faire la différence entre se faire droguer, fumer chicha ou une illusion. Là c'est une illusion qu'on a eue. Mais de toute façon il est mort lui en plus, il est pas vivant. ヒュッ逃げ道は Par あります contre, ouais, donc lui, on va dire, il a un lien fort entre nous. C'est un peu du style Bleach, la phase avec les arronds, les Vizard avec Ichigo. そこはっやっふんふっ見切りました Il est devenu plus puissant qu'avant. Alors, ok, Paimon pour lui, c'est qu'un esclave. 瑠璃のように落ちなさい Bah oui, mais me dis pas, je vois, mais me dis pas. Je suis pas encore là, moi. Ouais, par contre, un truc là, comment il perd son bouclier, le gars là? ついていきます Parce que là, j'ai cryo et j'ai mec, désolé, mais. T'es une illusion. これまでこいつらとは散
Mais j'ai pas de personne d'Endro sur moi. 旅人よ、これまで数えきれないほどの危機を乗り越えてきたとしても、いずれ運は尽きり、己の無力と弱さを思い知るがいい。 Ouais, c'est une illusion qui veut nous faire apprendre des trucs. Je dois retrouver ma soeur. Je ne tomberai pas ici. Je ne tomberai pas ici. Je m'en bats les couilles de ma soeur. 旅人よ、お前は真相をまだ見抜けていないのか、それとも現実とは向き合いたくないか。姫様はとうにお前を捨てた。お前の存在は姫様にとって目 Non, 障り。 non, là je suis pas d'accord avec le fait ce que le mec il dit comme quoi notre soeur nous a abandonné, on n'est qu'une épine. En vrai, d'un côté, elle nous a pas abandonné, sauf qu'elle fait passer énormément son ambition avant les autres. Elle veut tuer tous les dieux. En vrai, elle veut tuer tous les dieux et détruire l'île céleste. Pour moi, j'ai l'impression. Mais elle nous a pas complètement abandonné. お前の探す家族の絆などもはや存在しないのだ。お前の旅は Si mon voyage a un sens. Trouver le plus de waifu dans toutes tes vattes. On s'en fout de notre sœur, je l'ai dit. 必要はない。なぜなら今日がお前の命日だからだ。 C'est un gadget, hein. Il sera pas mis sur tous tes personnages. Hein. Mais voilà, c'est normal, vu que c'est lui le personnage principal. Bon, on affronte l'apôtre, hein. Allez, il est passé en mode phase... Ah, c'était une illusion collective. Tiens, mais Paimon, elle est où? Mais c'est une illusion collective, oui, j'ai compris, mais elle était pas encore arrivée, Paimon. 外にもハイパシアがいないぞ。あ、ここにいた Elle m'a... C'est pas du tout de la chicha, mec. C'est une illusion, il t'a fait voir une illusion. よかった。まだ意識があるんだな。わあ、お前、弁当を落としてどうするんだよ。うっかりしすぎだろう。お前らしくないな。 Ouais, toi, dès que c'est de la bouffe, ça ressemble pas. Hein. 今はそんなことを言ってる場合じゃない。早くこいつを助けてやろうぜ。あれ、こいつの周り果物がたくさんあるぞ。あ、そうだ。この果物なら Non, 役に Paimon, 立つんじゃない toi, か tu veux te servir des fruits qu'il y a là. C'est pour la meuf, ça. Ah, d'accord, non, ça va, il se sert pour donner à manger. どなた？ティナリかしら。 Non, c'est pas Tinari. C'est pas Tinari, désolé. Tinari. ハイパシア、落ち着いてくれ。ティナリに頼まれてお前に食べ物をあげに来たんだ。ほら、あいつからの手紙だ。なるほど。あなたたちはティナリのお友達だったのですね。ごめんなさい。先ほどはご迷惑をおかけしてしまって。 Par contre, elle est quand même mignonne, cette science. いいところに助けに来てくださっ Cette てあ chercheuse. りがとうございます。それにこんなにたくさんの果物まで。いや、この果物たちはオイラたちじゃないぞ。入ってきた時すでにここにあったけど、それでオイラたち不思議に思ってたんだぜ。周りにこれほど食べ物があって口元には果汁もついてるのに、一体どうやって空腹で倒れたんだろうって。あら、そうだったんですの？あ、わかり De ま quoi? した。ということはきっと私の隣人が来てくれたんですわ。 Bah, t'attendras, il faut attendre plus tard, il faut attendre l'acte 2 de l'histoire. Déjà, il faut avoir l'acte 1 de l'histoire de Kusilena. Après, ça se peut que c'est pas un animal de... Ouais, bon, pas un animal de compagnie. Parce que... Voilà. もしかしてあなたもご覧になれるんですの？
Mais je vois ce genre de créature, t'inquiète pas. オイラたちが前見たあの奇妙な生き物をさっきここで見かけたのか？それに変な夢を見た？不思議すぎだろう。でも旅人さんは嘘をついてないと思いますよ。私も同じように人見知りの隣人を驚かせたことがありましたもの。安心なさって。彼らは悪意など持ちません。あなたに夢を見せたのはただ早く逃げられるようにです。ハイパシア、お前の隣人、あの小さな生き物は一体何なんだ？私も彼らの名前を知りません。ただ分かっているのは彼らが宗神様と深い関係にあるということだけ。なぜなら私が初めて彼らを見たとき、それはちょうど私の意識が世界樹とつながった日だったのです。瞑想から目を覚ましたあの時、私は流れ込んできた知識のせいで頭がクラクラしていて動悸までしていました。そして突然洞窟の入り口に小さな姿があることに気づいたのですわ。私は好奇心でそちらへ歩み寄りました。きっと彼は私が近くで動き回るのに慣れていたのでしょう。警戒心は全くなくて楽しそうに自分のやっていることに専念していました。私がひざまずいて彼を見ていると、彼はふと私には彼が見えていると気づいたのです。それで？そして私は夢を見ました。気づいたら彼はもういなかった。もう二度と現れないと思いましたけど、数日後にはまた近くで姿を見かけましたわ。それに他の仲間たちもいました。感じるのです。彼は前よりも私を恐れなくなったと。でもまさか私を助けに来てくれるなんて。ええ、そうですわね。あ、そうだわ。ティナリからの手紙に世界樹についていろいろ聞きたいと書いてありましたけど。すみません。果汁をたくさん飲みましたのに、まだお腹がペコペコみたいで。ティナリが用意してくれた弁当 Ouais, elle va pas penser que tu parles de chat, elle va penser que tu lui parles de sa faufoune là en bas. オイラもお腹空いたしな。話は後 Quand に vous しよ entend う。そうだな。 Maintenant tu dis la chatte. 鶏肉のスイートフラワー Ouais, bah tiens lui il vient de la cité, lui il prend du 9-3 là tous les jours. この2つはオイラたちの得意料理だからな。食べたことのない外国 Non, si je vois de qui tu parles, c'est pas un chat, c'est une louve. 最後に来てくれてからまともな料理を食べていなくて。 Non, désolé, son aspect c'est une louve, c'est pas un chat. C'est pas comme Diona. Non, mais c'est pas comme Diona. Diona. 次の仕事は Ouais, mais non, mais Diona ça représente bien un chat. Mais elle, c'est pas un chat. できた料理をティナリから渡された Bah alors, c'est comme Yaimiko alors. 洗っておいたぜ。うわー、いい匂い。 Ouais, mais la meuf. この弁当、見栄えもなかなかだ。さ Ouais, mais あ、 normalement, ハ elle イ va パシア avoir. と一緒にご飯を食べよう。 Ah oui, c'est vrai que j'avais oublié. Bah après, pour la personne après, c'est vrai que j'avais oublié, il avait aussi Goru qui est un Fury. Non, c'est pas une perverse. C'est une manipulatrice. C'est une manipulatrice. Parce qu'elle doit avoir ses intérêts, elle peut gagner beaucoup d'argent avec ça, donc voilà. 私料理が苦手で、あなたたちの作った料理をいただけるなんて本当に幸運ですわ。 Elle l'a... Non, elle l'a pas complètement... Non, là, tu te trompes, là. Battle, je sais pas, tu te fumes quoi depuis ces temps-ci, là, mais... C'est pas séduit. Elle a trouvé les mots justes pour la manipuler. Pour le manipuler. Oui, je l'ai fait, mais c'est pas séduire. Simplement... T'as l'impression... Allez, Yaimiko, c'est pas séduire. C'est simplement... Elle
elle, vu que, bon, on va dire une Kitsune c'est manipulatrice, mais elle sait dire les mots pour manipuler. Non. Mais voilà, elle a simplement dit, pas comme Ilyes Astrid là vient de le dire là, ce connard, mais c'est pas clairement séduire qu'elle a fait. Elle a simplement trouvé les mots justes pour きなりからの手紙にも foutre un あり problème ま à したし Gorou. ご自身でも語っておられましたが Quand tu trouves les mots à une personne et que パ la ラ personne ne ハ sait ー plus ム rien を dire, 初めて voilà. 嗅いだというのに世界樹とつ Et なが après れる Gorou なん il est て un peu manipulable aussi, hein. 私は確か Il prend tout au premier 3 degré, 年ほ hein. どかかったかしら。それでも教 Ouais, 練 c'est un 員 soldat, の学者 désolé, の mais... 中では天才と呼ばれるくらいなのですよ。これができないまま一生を Parce 終 que える voilà, 学者もいるんですからね。 ouais, mais aussi c'est comme ça. そ Ça れで c'est l'histoire de なんで Gorou. このお香は人と世界樹をつなげられるんだ？パラハームの主な原料はマハールッカ・デバータが Ouais. 創造した植物ですから、送信様の力に対する私たちの認識 Après il y a を刺激 Emiko, して elle くれ sait るの que です ça わ。 gêne Gorou avec ça, 送 donc 信 il 様 le の fait 力の exprès. 根源は世界樹です。つまり私たちは彼女の力をお借りして地中の奥深くにあるものの Qu'est-ce 片 que je 隅 dis? を垣間見たとい Je う crois こ avoir と。 tout compris, je crois que je n'ai rien compris du tout, mais je crois que j'ai compris. さすが世界樹とつながるお方、飲み込みがお早いんですのね。わかった。でもこいつは長い間植物の匂いが苦手だったんだけど、それは Elle est pyro, si c'est la meuf qui a le bras en Ça les va. métal là, une prothèse, elle est pyro. 歩行によってエ送ペアドゥ信様のマピロ力に対する感知が過剰に刺激され、何らかの乱れが生 Ouais, じたの de です。 quoi? それで Regarde comment il a été dégoûté là, épée à deux mains. 匂い Ah. を嗅ぐと体がストレス反応を起こしていたのですわ。でも心配はありません。今のあなたはもう大丈夫です。まだ Non, non. 送信様の力に敏感かもしれません Épée が、 à deux mains, non, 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 特定の désolé 演奏 pour をし moi. ない限り Désolé, パラ non, ハ mais ーム même, があ même, なたに même. 影響を及ぼすことはありま Quand on せ dit んか épée ら。 à deux mains, c'est une épée que tu tiens à deux mains. それはよかっ Pas que t'as les deux mains équipées, ça c'est une épée à une 正 main. 直に言うと、あなたの感知能力が本当に羨ましいわ。たとえ一生動機 Ouais, や mais non, 頭 si on 痛に dit 悩 bien ま le される terme とし épée て à も deux mains, épée à 世 une 界 main, 樹とつな c'est がる il こ tient と une が épée でき à るので une あれ main. ば、 Et la 一向 grosse に épée, il la 構い tient à ませ deux ん。 mains. おー。 Donc là, les deux épées que t'as sur les deux mains, il les tient à une main. か Chacun, genre, celle à droite, elle tient celle de droite, celle à gauche, donc c'est une épée aussi à une main. 学者ですもの。私は教令員明論派のものです。主に星空と地上運命の関連性について研究していますわ。星空にはあまりにも多くの解けない謎が秘められています。ですので、私は全知の世界樹に問うことしかできません。けれど、私の感知能力には限界があり、世界樹を見つけられないこともありますし、感知によって精神を壊されないという Putain, 保 toi 証 ça も dure あ 30 minutes, りま moi せ ça ん。 dure jamais 30 minutes. Hein. 私の今の修行段階は Non, mais même 先 sur ほど PS4 と呼ばれています。スメールの多くの学者はこの段階にとどまり、世界樹の探索中に発狂してしまいました。世界樹には神の知識が秘められており、能力のないままに触れれば心がそれに耐えられないのだと賢者たちは言います。ですから自分の精神を安定させるため、また他の人を巻き込まないようになるべく一人でしています。世界樹から知識を得るのってそんなに危険なことなのか？ハイパシア、お前はそれが怖くないのか？怖いに決まっておりますわ。特に月明かりもなく虫の鳴き声も聞こえない夜なんかは。でも最近は近くに小さな隣人が住んでいると知りましたから、そこまで怖くなくなりましたの。彼らが見えるようになったのもきっと送信様のご加護を受けたからです。知恵の神の使者なのに人に夢を見せる力があるなんておかしな話ですわよね。なんでだ？この不思議な生き物に結構ぴったりだと思うけど。だってスメール人はほとんど夢を見ないんですもの。そうなのか？ええ、スメールで夢を見るのは子供だけ。大人たちは見られないようですわ。賢者によれば知恵はすなわち理性。けれど夢で見たものは理性に欠けて一貫性がないそうですわ。 C'est un tatouage hein, aussi.
Non, c'est simplement un tatouage et il faut pas mettre une signification logique à tout aussi. Hein. そうですの。夢の中で人は常に自身の悩みを抱えているのです。賢者の考えではスメール人は夢を見ません。なぜなら知恵の神であるマハールッカ・デ・バータの恵みによって人は夢の中にある愚かな妄想から解放されたのですから。私はスメールの学者の家に生まれました。幼い頃から両親は夢を見なくなった時が Ok, 大 bah ça, 人 elle est になっ partie た dans des 時だ trucs と loin là. 私に教えてくれましたわ。私は一生懸命勉強して教練院の生徒になり研究員になりました。そしてやはり私も二度と夢を見なくなった。けれどあの日私が驚かせてしまった彼は Regarde comment il... 私に夢を見せてく Voilà, れま il した。 insulte tout le monde, Battle. C'est le genre de personne qu'on déteste dans le... 子供時代に戻ったかのようで本当に不思議な感じでしたわ。子供時代の私は本当に無知 Moi, で je し suis た le け genre れ de ど personne à apprécier tout le monde, même certains fatuits. Et lui, c'est le genre de personne à détester tout 夢 le は monde, 思ったよ Battle. り悪くないのかもしれませんわね。あ、今後もしスメールシティに行くならこんな変な話を他の人に話さないでくださいね。笑われてしまいますから。わかったぜ。ところでハイパシア、こいつが世界樹のところで見てきたものに何か心当たりってあるか？申し訳ないけど今のところ思いつきませんわ。でも世界樹で見たものが存在した記憶だというのは確実なことです。世界が私を忘れて、一体どういう意味でしょう。 Et que le monde m'oublie, 今の c'est-à-dire que le 先 monde ほ est ど en train de ライフの l'oublier, 段階を voilà. 突破してパリプーナライフにたどり着けたらその意味を理解 Non, で par き contre, ると Battle, 思い désolé, ます mais わ。 ne dis plus も rien. し今後ここを通りかかるときは私に会いに来てくださいな。礼などいいのです。あなたたちは私の命の恩人ですから。それにまたあなたの料理を食べられると En 思 vrai, je peux うと comprendre pourquoi on apprécie beaucoup le voyageur, il cuisine des bons plats. C'est vrai que ça intéresse beaucoup de personnes. Par contre, je suis ton sauveur parce que j'ai fait un bon plat, je peux être le sauveur de tout le monde alors. 知りたいことも聞けたし、そろそろガンダルバー村に戻るか。 Non, par contre, Battle. Oh, quoique j'ai la flemme de prendre des screens et des photos. Bon. Par contre, putain, je vois plein de logos là sous mes roues. Je vois déjà, t'as un café Pusta. T'as le foyer de Dénéa. T'as le sanctuaire de Surata. Putain, j'ai envie d'aller à Sumeru. Je vois plein de trucs d'Endro là, mais... Ou bien plein de d'Endroculus. Mais je les prends même pas. Parce que j'attends la vidéo pour que la première partie me donne tout. Bon, le problème c'est que je perdrai peut-être quelques primogèmes, mais c'est rien. Voilà, allez. 320, donc là il me manque 320 et c'est bon. Allez, Colette, tu es réveillé? Ah non. その断り方は肝心な点を避けてると思わないか。地域を片付けるのがレンジャー長であるお前の仕事だってことはわかるさ。でもそれじゃ根本的な問題解決にならないのはお前にだってわかるだろ。カジェ様はお前がスメールシティでできることは世界中が治るかどうかに直結してるとおっしゃってるんだ。どこに断る理由がある？気性の荒いやつだね。こいつの言い分を聞こうじゃないの。ティナリには
教令員に戻るようお願いに来たんであって、敵にするために来たんじゃないだろう。カジェ様直々にいらっしゃったというのに申し訳ない。僕はただのしがないレンジャー長で、カジェ様のような知論派の大物学者のお役に立てるとはとても思えない。この前お前さんが手紙で自分の恩師を拒絶して正論派の賢者であるあいつの面目を粉々にしたから、わしがあいつの代わりに来てやったまでよ。なるほど。先生の性格なら自ら来て僕を罵倒しないと気が済まないと思ったけど。ティナリ、お前さんの恩師もこのプロジェクトに参加した。あいつには今お前さんの力が必要だ。カジェ様、先生は僕に何をしてほしいの？スメールシティに行けばわかるだろうさ。何日かかる？まだわからん。つまりカジェ様直々にガンダルバー村までいらっしゃったにもかかわらず、前に手紙で先生に尋ねた全ての質問にはお答えいただけないと。もしそうなら恐縮ではあるけど、僕も行きますとは申し上げにくいかな。ティナリ、お前。はあ、もういいよ。行くとしよう。Putain, il a un des sages là, il me casse déjà les couilles, j'ai envie de le gifler. Pourquoi vous me regardez bizarre le vieux Pépé? Pourquoi il me regarde? Et pourquoi l'autre il me regarde bizarrement? Je vais les gifler hein. Et qu'il soit vieux ou pas. C'est... 別に教令員の人は僕に Non, le vieux je peux comprendre pourquoi il regarde. Par contre l'autre j'ai envie de le gifler le garçon. 僕はこっちの仕事が忙しい Après c'est de から l'académie. 断った。ところでハイパシアの方はうまくいった？少し紆余曲折はあったけど、 Si tu vois une barre verte au-dessus de la tête c'est un peu normal. オイラたちもたくさんのことを聞けた。ならよかった。 Ouais, c'est 体も回復 c'est した ça ん que だ je から viens de dire. T'as une mission secondaire où on voit que les personnages maintenant peuvent interagir. Et ils peuvent mourir. ここからはスメールシティに向かうんだろ。クラクサナリデビに会って聞きたいことがあるんだ。ティナリ、彼女に会う方法を知らないか？ Allez, Kusinena, on va te 申し訳 rencontrer. ないけど、あの方に謁見する方法は知らない。それじゃあ、ス Ah メー ouais, ル vu シ que テ c'est ィ une に garce 着いたら、彼 forestière. 女のことを誰に聞けばいいかは知ってるか？そうだな。 Comment je l'ai attaqué? Mais bien sûr, elle la connaît. 知り合いも研究員がほとんどなんだよね。こうしよう。紹介状を書いてあげる。僕の知り合いの Ouais, 正論 c'est ça 派 qui est 研 bien 究 en 員 fait, に qui est 聞 bien くと fait. いいよ。彼は多くの情報を持ってるから。それに君たちがスメールシティに入るとき、あるものがもらえるはずだ。あんまり役には立たないかもしれないけど、試してみなよ。おお、何がもらえるんだ？アーカーシャ端末ってやつだよ。教練員がマハールッカ・デバーダ様が残 Mais した遺産を利用して作ったツールでね。 Attends, vu que t'as fait la quête principale là, t'as dû comprendre la zone sinistre, c'est quoi son 知恵の都市にした truc? っていう人もいるくらいだ。 Elle apparaît comme ça 教 aléatoirement. 練 Hein. 員の人が教えてくれるから、僕は出しゃばらないでおくよ。 Hmm. よし、それじゃあ準備して。 Ouais, j'ai pensé à toi quand j'ai appris ça avec la quête de Mona. 前に Mais d'un côté, tu dis ça, mais nous, on achèterait aussi des trucs chers. Donc d'un côté, on peut pas parler, parce que regarde, moi, ce que je vais me prendre de l'argent pour Genshin Impact, pour le pass de combat, les tenues, la PlayStation 5, les jeux, les mangas, on va dire, mes 2 tatouages que je veux faire, mes figurines, ça va coûter cher aussi. Mais d'un côté, c'est un peu normal. Donc d'un côté, on peut pas en vouloir. その通り。ティナリ、コレイにはまだ大事な話があるんだ。あいつの様子はどうだ？うん、良くなったよ。長い間横になってたから、近くを散歩に行かせた。北の分かれ道に向かうのを見たよ。君たちがもうすぐ行っちゃうから、そこで君たちを待ってるんじゃないかな。ありがとう、ティナリ。それじゃあ、オイラたち行くよ。うん。じゃあね。旅が順調であることを祈ってるよ。Ouais, ouais.
Je vais mettre la tête de Battle sur le mec que j'ai vu, comme ça je vais les gifler tous les deux en même temps. Non mais attends, désolé mais... Il a fait une partie pourquoi? Sur quoi? Bah moi aussi je serais sûrement plus là peut-être. Ouais non peut-être je serai toujours là mais au cas où si je suis plus là tu vois. Non mais il le sait, il m'a entendu. Allez coller. Je suis là, voilà. あ、戻ってきたんだな。いや、今は行ってらっしゃいって言うべきかな。これいい。ここで待っててくれてありがとうな。オイラたち、これからスメイルシティに行くんだ。安心して。しっかり体を休めて病気を治してみせるから。それに、いつも発症するわけじゃないから心配しなくていいよ。私はレンジャーだから。これからもみんなと一緒にウリンを守っていくんだ。それとごめんな、最初病気のことを教えられなくて。お前たちには同情されたくなかった。平等な友達でいたかったんだ。でも友達にはやっぱり真心で向き合うのが一番大事だよな。これいい。謝る必要なんかないんだ。むしろオイラたちが礼を言うべきなくらいだぞ。昔のことを教えてくれてありがとな。お前の体が心配なのはもちろんだけど、それは単なる友達への心配だ。ありがとう。そうだ、これをあげるよ。なんだこれ。ピタのレシピだよ。この前書き写してあげるって言っただろ。字はあんまり綺麗じゃないけど笑わないでくれよ。うわー、やったー。これでこれからは美味しいやつをいつでも味わえるんだな。食べるときはガンダルバー村での楽しい時間を思い出してくれたらいいな。それじゃあ見習いレンジャーコレイ、二人の旅が順調であることを祈る。またガンダルバー村に遊びに来てくれよ。 Allez, Collet, 私たちレンジャーは ta gueule et on se 最 casse. 善を尽くしてお前たちを助けるから。 Merci Collet. Tu vas nous manquer mais c'est rien. Par contre j'ai maintenant ta recette de snack qui est bien. Allez maintenant. Maintenant je vais sur la route direction Sumeru. Ah, normalement t'as un doublon avec l'événement. Hein. Coller une fois. Moi j'ai envie de me taper une invoque et là que je me chauffe Zongli. Non, il avait un toucan sur le corps. J'ai tué le toucan, fait chier. Il s'est transformé en volaille. Voilà. Donc
Donc là c'est bon. Donc là on prend le TP qui est près de la ville aussi. Voilà. Il y a un toucan. Attends, j'ai un toucan là. Merde! Mais il fallait maintenir, pas appuyer. Fuck. J'ai raté mon toucan. Je suis dégoûté. Je le veux ce toucan. De quoi? Ah ouais, c'est que pour la ville. T'es connecté à la ville et pour le savoir et tout ça, mais pas hors de la ville. Ouais, ils vont arriver plus tard. Il a que 2 boss de zone là qui est là. Il y a un toucan. J'ai capturé le toucan. Voilà. Voilà, j'ai capturé le toucan, c'est bien. Ouais. Cinématique de l'entrée de Sumeru. やったぜ。ようやくスメールシティにたどり着けた。見たか？今シティに入ってった人、頭が輝いてたみたいだぞ。ちょいと待った。お二人さん、あんたらスメールシティに来るのは初めてだよな。Oui. なんでわかるんだ？アーカー社の中にあんたらの情報が入ってないからな。 Ah ok, おっ je と vois 心 le 配す truc. る必要はないぜ。 C'est un peu la スメー ville ル de シティに入 Boruto る là のを止め maintenant. てるわけじゃない。その逆で、教令員はスメールシティを訪れた旅の人に便利なツールを提供してるんだ。 D'accord, on va nous remettre un 二 truc, 人も c'est 聞 bien. いたことがあるかもしれんが、アーカー社はマハールッカ・デバータ様が残した遺産であり、知識を集められる宝庫だ。教令員は数百年にわたって絶え間ない研究を重ね、ついにアーカー社端末を開発した。今やスメールの中でアーカー社端末を起動すれば、誰もがアーカー社とつながることができる。アーカー社からは自分の必要な知識を得られるぞ。もちろん技術的な理由もあって、アーカー社端末はスメールシティやオルモス港のような人の多く集まる大都市でよりスムーズに動作し、より威力を発揮できる。 D'accord, donc ça va que dans la ville de Sumeru et le port aussi. アーカー社端末だな。聞いた感じ、なんだかすごそうだな。二人は運がいいぜ。今まで教令員はスメール人やスメールに長期間滞在する外国人にのみアーカー社端末を配ってた。旅の人全員に配るようになったのはつい最近の話だ。さあ、これは二人へのアーカー社端末だ。どうぞ。 Putain, on dirait le mec qui nous vend un produit. おー葉っぱみたいだな。手のひらに乗せて神の知恵の声を聞けますようにと心の中で念じれば、それを起動することができるよ。これを使えば知識が得られるのなら、もしかしてクラクサナリデビに会える方法がわかるかも。とりあえず試してみよう Oh, Paimon, ぜ。神の知恵 calme-toi. の声を聞けますように。 Et voilà. Et voilà. Oh, même Paimon là aussi, non. 一瞬で頭がこれの使い方を理解したぞ。特定のことを考えるだけで習得できるなんてすっごく便利だな。そう、これがアーカー社の力だ。さあ、スメールシティへようこそ。送信様の知恵があんたたちと共にありますように。 Vous inquiétez pas, je vais pull sur la dendro. Je vais la pull la よ dendro. し、早速アーカー社に500年前、賢者たちは焦土と化した廃墟から新しく生まれた神を見つけ出した。現在はスラサタンナ聖書に居住。おお、コレイが言ってたのと似てるな。
Mais bon, attends. Là, premièrement, on va aller dans les notes. Voilà. Voilà, comme ça on sait que dans la perso événement, je peux faire ça. 次は送信様に謁見する方法を考える。あれ、これ以上情報を得られないぞ。あ、けへ、無理やりこの問題について考えると何かを思い出せそうな、思い出せないような微妙な感覚だな。頭が疲れた。お前は頭の切れるやつだもんな。で、何を考えるんだ？ Pensez à Kusanali. Je veux penser à la nouvelle Loli. お前も同じ感じか。安心したぜ。 Pourquoi t'es soulagé, Paimon? 涙が出そうだ。どうやらスメイル人はこの亡くなった神を本当に恋しがってるみたいだな。オイラたちはスメールに着いたばかりの外国人だから、その問題の答えを得る資格がなかったりして、いろいろ試したけどクラクサナリデミに会える方法は見つからなかったな。やっぱりティナリが紹介してくれた人に聞いてみようぜ。そいつはスメール人で教令員で働いてるみたいだし、きっとアーカン社からもっとたくさんの情報を得られるだろう。 Par contre, la musique, c'est bien, mais calme-toi la musique. の手紙、住所が書いてある。 Ouais, c'est égyptien Inde en vrai. Bon, la première chose à faire, on va aller récupérer les TP, bien entendu. Avant d'aller à l'académie. そっちに行ってみようぜ。家にいてくれるといいんだけどな。 Par contre, 3 à 4 TP dans la ville quand même. 星と深淵。あら？星と深 En 淵。 parlant, petite question, les expéditions pour Sumeru là, ouais. Ouais, rien d'intéressant, d'accord. Oh putain, on peut rien acheter avec lui là. Par contre, c'est casse-couille. Par contre, ouais, la ville de Sumeru, elle est stylée. ひゅっ。ふっ。ひゅっ。ふっ。 Oh, quand il fait noir, oh c'est beau. ひゅっ。しゅっ。 Des fois c'est comme ça.
Oh putain, mais je m'en fous là. Alors, j'ai envie de voir mon voyageur avec le petit truc sur l'oreille là. Ah, c'est trop stylé! Je suis un Endro élémentaire. Bah, tu changes le temps? Voilà, donc les TP c'est déjà pris, c'est bien. Donc là maintenant on va mettre la map et on va prendre le premier TP de Sumeru en bas. Ah, il y en a un autre TP que j'ai pas trouvé, putain. On va essayer de se le prendre vite fait. Il est où ce TP? Oh putain, il est au-dessus de l'arbre, il faut que je monte au-dessus de l'arbre, vous êtes sérieux là? Mais tu sais quoi, cet épée là, on va le prendre en dernier. Parce que je sens qu'on va le prendre plus tard. Voilà, on va reprendre donc la suite de la campagne. Konnichiwa. ロハウェイってお前のことか？そうですが、何かご用ですか？実はティナリがお前のことを紹介してくれて。何？ティナリだと？あ、いや、もういい。何も言わなくていいから。先月に発表した文章は確かに雑だった。データにも説得力がないし。これはティナリからお前への手紙だ。お、どれどれ。はあ、びっくりした。危うく胃を痛めるとこだったよ。あなたたちは聞きたいことがあるだけなんだな。ティナリも情報を探る才能については私の方が上だと認めざるを得ないらしい。さて、あなたたちは何を聞きたい？クラクサナリデビに会いたいんだけど、何か方法知らないか？送信様に？ああ、私の得意分野じゃないが、いいだろう。アーカー社に聞いてみるよ。すまない。アーカー社はこの問題については答えてくれない。お前もか？めちゃくちゃ大口を叩いてたから、オイラたちよりたくさんの情報を手に入れられるんじゃないかと思ったのに。言っただろ、これは私の得意分野じゃないって。私は一階の研究員に過ぎない。アーカー社はきっと私には送信様の情報を知る必要がないと判断したんだ。だが私の知る限り、クラクサナリデビ様はスメールにお戻りになってから一度もスラサタンナ聖書から離れたことはないし、公の場にも姿をお見せになったことはない。まさかそんなに謎めいた神だったなんてな。その通り。送信様はいつも浪居なさっている。おそらく誰にも姿を見られたくないんだろう。もしそうだとすれば、アーカー社から情報を得られないのも無理はないな。じゃあどうすればいいんだ？まあ落ち着いてくれ。これはあくまで私の個人的な推測だ。他の人に聞いてみるのもいいだろう。それにクラクサナリデビ様にお会いできないことは決して悪いことじゃない。何しろアーカー社からも得られない知識やどうしてもできないことというのはこの世に存在するんだ。手放すことも一種の知恵だと言えるはずだ。例えば私の知能では3年に1本論文を発表できれば神に感謝しようというものだが、ティナリなら
1年で3本を発表できるだろ Donc voilà, attendez. なるほどな。 Voilà, je suis tout seul cette fois, donc clairement je parlerai plus. Voilà, bon, je それ m'excuse から que. 諭してくれて。 En vrai, attendez. 遠慮するな。 Voilà. 他のこと、例えば教練院で今年昇進する学者のリストや六大賢者の人間関係なんかはいつでも私に聞いてくれよ。 Voilà, comme je voulais dire, je m'excuse pour certains dialogues. Je m'excuse aussi, mais pour la vidéo, pour la partie 2 de la vidéo, elle va durer moins longtemps, il y aura un filigrane parce qu'en vrai, c'est que Twitch a bugué, que c'est un moment coupé. J'ai coupé Twitch et ça a coupé mon enregistrement. Et donc j'ai décidé d'enregistrer une plus longue partie vers 20 minutes et la fusionner ensemble. Donc voilà, c'est normal. Mais vraiment, vous allez avoir 2 heures de vidéo. Voilà. Et voilà. これも教練院で生きるための一種のサバイバルスキルだ。まさかとは思ってたけど、手に入る情報がこんなに少ないなんてな。これからどうする？他の人に聞くって言っても、スメールに知り合いなんかいないしな。誰だ？ Vers les étoiles et au-delà. そうか、キャサリン。冒険者協会には独自の情報網があるもんな。だったら On va voir Catherine, la meuf multiclonage ou TP de la mort. ヒュッ星と深淵を目指せ。旅人さんにパイモン、こんにちは。キャサリン、こんにちは。頼みたいことがあるんだけど。はい、冒険者協会はいつでもご要望に応えてまいります。具体的にどのような助けが必要でしょうか。キャサリン、オイラたちクラクサナリデビに会いたいんだけど、何か方法を知らないか？はい、お二人はスメールの神様に謁見なさりたいのですね。少々お待ちください。申し訳ありません。アーカー社からは関連情報を受け取れませんでした。個人的にもこの神様に関わる記憶はございません。そっか、やっぱり同じ結果だな。けどキャサリンにもわからないってなると、もう誰に当たればいいのか思いつかないぞ。お二人ともそう焦らないでください。私から一人推薦できるかもしれません。スメールにおいては冒険者協会が一番多く情報を抱えているわけではありません。ここではエルマイト旅団と呼ばれる大小の傭兵集団が数多く活動しています。彼らはあらゆる依頼を受け、スメールの隅々まで足跡を残していますから、当然情報もたくさん集まります。スメールシティの防衛を担当するエルマイト旅団の30人団は、歴史上最も古い旅団の一つであるだけでなく、各旅団間の業務を管理、調整する役割も担っています。30人団？変わった名前だな。聞いた話ですが、これは結成当初の人数をそのまま旅団の名前にしたそうです。30人団の顧問アスパンドさんはうちと浅からぬ関係にあります。もう退役されていますが、今でも旅団では有名で発言力をお持ちです。こちらから彼と連絡を取ってみますね。30人団の本拠点レグザー町で彼とお会いになれますよ。どういたしまして。幸運を祈ります。お二人がスメールでもご活躍されることを心より期待しています。 Ouais, bon, calmez-vous, compris? よし、それじゃあレグザーチョ。 C'est où? Ah, c'est là-haut. Ah, donc d'un côté, ça peut bien aussi aller vers le truc là-haut.
Attendez, avant de monter là-bas, nous on va aller voir si on peut pas... Le TP il est là-bas. Là on a le foyer de Nena, une bibliothèque colossale. Ok. Ah donc on peut rentrer dans le foyer. Très bien. Ouais, c'est une bibliothèque, ok, c'est bon. Très bien. Il n'y a pas un côté où on peut sortir là? Oh! Oh! 受け取りなさい。私には無用の長物です。 Non! ひゅっ Il a pas de primogème. ひゅっ Ah. Voilà. C'est bien fait par contre dans l'arbre, je trouve. Le sanctuaire de la Sourane. ひゅっ D'accord, ouais, ça doit être le sanctuaire de trucs. Bon là, ce qui va se passer, on va se TP là. Et voilà. Bon, on a au moins un truc, c'est que premièrement, cette région-là qu'on a débloquée, la carte là, on a déjà tout. Ce qui est déjà bien.ようこそ冒険者協会の紹介で来たお客人だな。話は聞かせてもらったぜ。こんにちは、アスバンド。オイラたち、ちょっと聞きたいことがあるんだ。なるほど。で、キャサリンは君たちに俺を探すよう言ったわけか。確かにエルマイト旅団の皆は情報通だが、送信に会いたいとなると俺も手の施しようがないな。待てよ、担当直入すぎないか？しょうがないのさ。だってうちの旅団の連中に信仰心なんかないし、神についてなんか何も知らないんだぜ。アーカー社から得られる情報はおそらく君たちより少ないだろう。俺たちは砂漠から始まった。神はとっくにお亡くなりになったが、それ以来エルマイト旅団の者は自分の腕で生きてきた。神の力なんか借りずにな。だがそれは俺たちに限ったことじゃない。スメール人のほとんどはクラクサナリデビに興味がないと思うぞ。なんでそういうことになるんだ？
教令員を例えにしようか。奴らはスメールの実質的な管理者だ。神を信仰しているが、その D'accord. 信仰対象は今で Donc も ça マ se ハ peut ル que カ l'arbre デ qu'on バ a ータ vu だ。 et la voix qu'on a vue c'est la Kusilena parce que Kusilena on l'a vu qu'elle est peut-être trop petite et trop jeune comme Archon. Elle n'a pas d'autorité et on ne croit pas en elle. Et donc on va l'oublier en tant qu'Archon, mais par contre l'ancien Archon, elle, il est toujours existant. 奴らから見れば、スメールを作ってアーカー社を残したのはマハールッカ・デバータの方で、クラクサ・ナリデビはただそれをたまたま継いだだけだと Ah 思 et って c'est pour ça que Kusilena on va そ l'oublier. して民衆も教令員の影響で自然とマハールッカ・デバータをよりよく知り愛するようになった。それにクラクサ・ナリデビは一度も姿を見せてないし、教令員も彼女の情報を公開しない。だからスメール人にとって彼女はただ存在しているだけの神なのさ。そうなのか？なんだかクラクサナリデビがかわいそうだな。どうかな。すべては俺たちの独りよがりで、知恵の神は人のつけた衣装など気にしていない可能性だってある。アスファンド、教えてくれてありがとな。気にするな。冒険者協会の顔も立ててやらんとな。D'accord. みんなの送信に対する態度はやっぱりアスファンドの言った通りだったな。送信に全然興味がないどころか、アーカー社はそれを知る必要がないと判断したとまで言ってたぜ。スメールシティに入ってからずっと情報を探してきたけど、なんだか得られる情報がますますネガティブになってきたな。まさかスメールシティを丸ごと探してもクラクサナリデビに興味を持つやつなんかいなかったりして。 Les Fatui. もしかしてクラクサナリデビ様に興味があるの？お前は？あなたたちスメールシティに来たばかりの外国人みたいね。クラクサナリデビ様に関する情報を聞き回ってるんでしょ？あ、ごめんね。自己紹介を忘れてたわ。私はトニアザード。実は私、クラクサナリデビ様の忠実な崇拝者なの。Hmm. 本当か？ってことは彼女に会う方法を知ってるのか？そんなこと私にはできないわよ。でもさっきあなたたちの話を聞いてたら、送信様に関するある伝説を思い出したの。もちろん。じゃあ話すわよ。昔々ある人が最悪の災いが自分に降りかかるという予言を聞いた。彼は恐怖に怯えながら送信様に助けを求めようとした。送信様が自分に知恵を与え、この危機を救ってくれることを期待してね。彼は砂漠を渡り、ウリンを歩き回り、様々な試練を乗り越えたんだけど、ついに送信様の姿は見つけられなかった。彼は、ああ、神はきっと私を見捨てたんだで絶望して、深く悲しみながら運命を受け入れようとした。それで Ah, Paimon, elle est loin, la Paimon dans les 男 histoires. は最悪に見舞われた。けれど予想外なことに、旅で見てきたことが彼の助けになり、危機を自力で乗り切れたの。そして一羽の鳥が彼の肩に舞い降りた。それは送信様の化身で、彼女はこう語った。神を探す者よ、理解できたか？あなたはとっくに私を見つけ、知恵の跡を見つけていたのだ。我らは道の草花に、輝く太陽の光に、捉えられぬ風の中にいる。あなたが思考をやめない限り、私たちはどこにでも存在する。ありがとう。その話を聞いたらなんだか気分がすっきりしたぜ。どうやらこの物語も送信様の化身みたいね。ドニアザード、
前がクラクサナリデビの崇拝者なら彼女に関する他の情報も教えてくれないか？もちろん。そういえば知ってる？あ、その悪いけど用事があるから先に行くわ。また今度話しましょう。 Ouais, ces deux hommes-là la suivaient. おい、待てよ。どうしたんだ？人を探してるみたいだな。ドニアザードがあんなに慌ててたってことは、まさかあいつらはドニアザードを捕まえようとしてるのか？ダメだぞ。せっかくクラクサナリデビに関する情報を聞けたんだ。あいつらを阻止しないと。とりあえずあいつらの注意をそらして、それからドニアザードを追おう。おい、そこの二人。茶色い髪に紫の上着と水色のロングスカートを履いた若い女の子を見なかったか？探してるんだ。手にバンデージもつけてるやつか？ Ouah, Paimon, non! Paimon, Oh, non! どっち あ、に non, 行 ça った va か見たか？見たぞ。そっちに行った。さあ、おい。Ça va, あい Paimon. つらの注意をそらせたぞ。早くドニアザードを探そうぜ。 En tout cas, ce n'est pas interdit de pas aider une personne. ひゅっ。ドニアザード、ここだったんだな。もう遠くまで逃げたのかと思ってたぜ。あなたたちね。びっくりした。安心しろ。お前を追ってた奴らはオイラたちが巻いておいたぞ。そうなの？本当にありがとう。でも私を捕まえに来たのはあの人たちだけじゃないと思うわ。Je me doutais. やっぱりあっちからも人が来た。あれ、他にも追っ手がいるのか？だったらここに突っ立ってる場合じゃないだろう。早く逃げろ。待って、私実は体が良くないのよ。走るのはちょっと無理。それがいいかも。港に酒場があるからそっちへ行きましょう。私が店の中に隠れるなんて思いもしないはずだわ。よし、じゃあお前は後ろからついてこい。オイラとこいつが追っ手を警戒してやるから。On rentre dans la taverne. On rentre dans la taverne. C'est trop bien. Oh, c'est beau les cinématiques. En plus, c'est en Égypte, en Inde. C'est un peu les deux. C'est fusionné avec les deux en vrai. ここなら見つけられないでしょ。待って、やめてにしよう。 Oh, oh, c'est elle. C'est pas une déco, c'est une louve pour moi. お嬢様、こいつらは何者ですか？彼らは道で出会ったばかりの異国の旅人よ。たまたまあなたたちが私を探してるのに気づいて私を助けてくれただけ。へえ、なるほど。あんたらはもう用済みだ。出てってもらうよ。待てよ、お前は誰だ？なんでオイラたちを追い出すんだよ。私はドニアザードお嬢様のボディーガードだ。お嬢様を無事に返すためにここにいる。お Oh, 嬢様、 je l'attends. 私と一緒に帰ってください。お嬢様が逃げ出して随分 Si t'as un 5 étoiles, je m'en fous, je te prends 旦那様 aussi. と奥様はとても心配されてるんです。 Delia. もしあなたと帰りたくないって言ったら。もちろん協力してくださることを願ってますよ。それがお互いにとって一番いいですから。ですがどうしても帰ってくださらないというなら担いででもご自宅にお返しするしかありませんね。おい、ドニアザードは帰りたくないって言ってるだろ。なんで無理強いするんだよ。邪魔するな。
あんたらが考えてるようなことじゃねえ。失礼しました、お嬢様。私はお嬢様のボディーガードですが、ご両親に雇われた以上、雇い主に責任を果たさなきゃなりません。いくら？何です、お嬢様。あなたを雇ってお父様たちの言葉を聞かないようにさせるにはいくら払えばいいの？ 2 倍？ 3 倍？少し時間をくれれば何とか集めてみせるわ。お嬢様、モラの問題じゃありません。あんたが私たちエルマイト旅団の人間をどんな目で見てるかは知りませんが、言わせてもらいますよ。私は確かにモラが好きだが、自分の原則を破るような真似はしない。 Elle va 雇い remplacer 主に Ningmo 言わ en れたっ Gale. てだけじゃなく、自分の両親がそうすべきだとささ Je や vais く la から。 prendre dans ma team. Anta, Elle est ça va, trop, elle est trop belle. あんたの体は良くない。こんな風に外でブラブラ歩いたりして、体への負担はどれほどか。ですので、あんたを愛してる人のためにも、わがままを言わないでください。いいえ、あなたは間違ってるわ。私は自分の状況を理解してるし、自分がどんなことをしてるのかも分かってる。私から言わせれば、今わがままを言っているのはお父様とお母様の方だわ。私が家にいようがいまいが何の変わりもないのは分かってるのに、その現実を受け止めようとしていない。私からあの人たちにこのことを相談しても避けるばっかり。リシア、あなたは長いことうちにいるんだからこれくらい知ってるはずでしょ。リシア、お父様とお母様が大変だってことは分かってるの。私のためにしてくれたことにも感謝してる。でもこの世界にはもう一人感謝しなければならない方がいるわ。だってあの方は私を救ってくれたのよ。あの方への敬愛は私にとって両親への敬愛と同じなの。これは私の人生で私の最後のチャンスよ。もっと有意義なことをやりたいの。お嬢様、ご自分のやっていることが有意義だと断言できますか？断言できる。少なくとも私にとってはそう。わかりました。お嬢様、もう一緒に戻れなんて言いません。でも言っときますが、お嬢様のやり方に賛同してるわけじゃありません。その決意に敬意を表してるだけです。ありがとう、ディシア。ごめんね、さっきは焦ってあなたにひどい態度をとったわ。それにモラのことを言って気を悪くさせた。平気ですよ、お嬢様。私はモラが好きって言ってましたしね。それにこれについてはしっかり話し合わなくちゃなりません。何せ今日はすごい騒ぎになったし、お家のボディーガードもみんな出動してる。旦那様からお嬢様をかばうのは簡単じゃありません。それに逃げ出すのは今回限りじゃないんでしょ。今度動き出す前にはせめてお嬢様の近くにお付きして、外出期間中の世話をする人を用意しないといけません。ってことで私を雇ってみないか、お嬢様。お互いに都合のいい話ですよ。報酬は旦那様の半分くらいで、あんたが家に帰ってから払ってくれればいい。ええ、問題ないわ。よかった。ちゃんと話がついたみたいだな。あ大丈夫よ。安心したらちょっと力が抜けちゃった。お嬢様、もうご無理なさらないでください。この店で何か食べながら休みましょう。二人も心配させてごめんなさい。よければ一緒にどうかしら。おう、お前が元気になったらクラクサナリデビの話をもっと聞きたいしな。Moi je croyais que mon Paimon allait dire ne gratte pas trop à manger. Par contre, ouais, c'est. Non! Non! Il avait le cuisinier! ディシアじゃないか。この半年見かけなかったな。プーマイ家のところでボディーガードをやってるって聞いたぜ。へへ、
ボディーガードは面白くないって散々言ってたくせにな。慣れればそんなに悪くないよ。旦那、メニューを見せてくれ。はいよ。ん、こちらの方はひょっとして風舞家のお嬢さん？いやー、お嬢さんがいらっしゃるなんて、この店で一番うまい料理を用意しないと Ouais, ね。 on va dire que je suis son copain quand マ même. スター、ありがとう。気持ちはいただいておくけど、今はモラが必要なの。手持ちがあまりないから、できるだけ節約したいわ。でも、こちらのお二人には一番いい料理を用意してあげて。知り合ったばかりの友達だから、ちゃんともてなしてあげないとね。自腹か。高級料理も食べたいけど、オイラたちの財布も豊かじゃないし、やっぱり普通のものにしておこうぜ。だったらデーツナンはいかが？うちの看板おやつで値段もお手頃。ほら、そっちのお客さんが食べてるやつさ。黒くてパサパサしてそうだ。オイラはやだぞ。おい、オイラ得意なスライム料理に不満でもあるのか？ドニアザード、スメイルシティにいた人たちに聞いて回ったんだけど、みんなクラクサナリデビに興味がなかったんだ。お前はどうして彼女の崇拝者になったんだ？パイも、宗神様に会う方法を私に聞いたでしょ。方法はわからないけど、私は宗神様にお会いしたと思うわ。本当か？ええ、子供の頃の話よ。私は病気になって、ほとんど一年中お部屋で横になってた。パパとママは私の病気を治すためにずっと頑張っていたわ。でも、私は友達を作るどころか、アーカー社から知識を得ることさえできなかった。子供時代の私には何の夢もなく、希望なんか何一つなかった。一度ひどい発作に襲われて、何日も朦朧とした状態で過ごしたことがあるの。ある夜、目が覚めたら部屋には誰もいなくて、すごく怖かったわ。でも、動こうとしても動けなくて、泣くことすらできなかった。その時、頭の中に不思議な声が浮かんできて、私にこう言った。ドニアザード、怖がらないで、泣かないで、と。ド Oh. ニアザード、怖がらないで。 C'est la voix! C'est la voix de Teresa! 誰？ Teresa! 私の名どう言えばいいのかしら。理解できないかもしれないけれど、あなたのことは全部知っているわ。 C'est Teresa! もちろん。雷が怖いことや、朝のお薬が嫌いなこと、それからお母様のスカートについた花びらを数えるのが好きなことも。本当に何でも知ってるのね。ドニアザード、何か願いはある？願い？ないわ。私、どこにも行けないから何もできないの。あら、そうなの？でもあなたはまだ子供でしょ？子供はみんな願いを持ってるのよ。あなたの願いを教えて。叶えてあげられるかも。じゃあ、私の病気を治してくれる？ごめんなさい。それは今の力じゃまだできないわ。それじゃあ、友達になってくれる？その後、いいわ。私はあなたのお友達よ。という声が聞こえてきたの。病気になってからはとても辛かったけど、その声はいつも私を励ましてくれて、
面白いことをたくさん教えてくれたわ。窓の外には賑やかなスメールシティがあることとか、スメールシティの外は緑豊かなウリンが広がっていることとか、そのウリンのさらに外には防災期や砂漠、そしてテイワット大陸があることとか。その後ようやく発作は収まったけれど、声は消えてしまった。お母様にもこのことを話したけど、きっと私の夢だって言われたの。でも私は知ってる。あの声は決して私の妄想で作り上げたものなんかじゃないわ。絶対そうよ。その声がなければ私はこの世界に好奇心を抱くことはなかったわ。読み書きを勉強したり、いろんな本を読んだりすることもなかった。その声のおかげで私は知恵に触れることができたの。だからあの方はきっと送信様だわ。その恩返しをずっとしたいと思ってて、実は今日逃げ出したのもあの方の家臣短術を準備してあげたかったからなのよ。家臣短術？なんだそれ。家臣短術はクラクサナリデビ様の誕生日で、賢者たちがあの方を見つけた日なの。実はこれはかなり古いお祭りで、最初はマハール・カデバータ様の誕生日祝いをするために設けられたそうよ。そしてあの方が見まかられた後、日付がクラクサナリデビ様の誕生日に変更された。聞いた話では、クラクサナリデビ様がスメールに迎えられた当時は、みんなそれはもう盛大にこのお祭りを祝ってたらしいわ。でも教練院の影響でみんなは次第にこのお祭りを祝わなくなっていったわ。スメールにはマハール・カデバータ様に関するお祭りがたくさんあるけれど、教練院は全ての準備に参加する。でも家臣短術に対してはモラを出すどころか気配すら見せなかったわ。彼らにとってクラクサナリデビ様の誕生はマハール・カデバータ様が本当に制御されたことの証明でもある。だからこんなお祭りには参加したくないのね。ひどいでしょ、ひどいのよ。確かにこの国を作り上げたのはマハール・カデバータ様よ。だけどクラクサナリデビ様だってこの数百年間スメールを守り続けてきたじゃない。周りに他のお客さんもいるからあまりはしゃがないでください。グランドバザールの人々は今でも家臣誕祭を祝い続けているそうよ。でも以前は彼らのことを知らなかったから何もしてあげられなかったの。でも最近そこに住む人と友達になったわ。彼女もクラクサナリデビ様の信奉者なの。だからこのお祭りのためにしっかり準備してほしいという願いを込めて、私は貯金を全部彼女にあげたの。私がクラクサナリデビ様のためにできることはこれくらいだから。待ってください、お嬢様。その友達ってまさか家に花を届けに来てたニーローのことですか？あー、ニルー。ええ、彼女よ。先日慌てた顔で屋敷を離れるのを見ましたよ。懐に何か抱えているようでしたけど、彼女に何か渡したんですか？最初に用意したモラじゃ足りなかったから、ニーローに私のスカートを売るように頼んだの。実は今日ニーローとグランドバザールに行ってみると約束したの。リシア、一緒に行ってくれる？ええ。グランドバザールはここから少し離れてるからおぶって行ってあげ Toi, る。 je te veux dans ma team. それは大変だから大丈夫よ。ぐずぐずしてる暇なんかないですよ。お嬢様に歩いて行かせたらいつつけるかわからんでしょ。あんまり遅くなると旦那様に何も言い訳できなくなりますよ。もちろん。クラクサナリデビ様を信じる人がまた増えるって知ったらきっと喜ぶと思うわ。Voilà, bon, premièrement, vous voyez ce cuisinier là-bas?
Voilà, sans haricots. Parce que les haricots, on aura sûrement besoin. ここの雰囲気の方が性に合ってる。 Donc là, on a déjà beaucoup de connaissances sur beaucoup de personnes collées. Chinari, on a Deliria, là que je veux. On va avoir Nilou, qui est une 5 étoiles qui arrive à la 3.1. Après, je vais peut-être pas faire ma multi sur Zhongli. Je vais économiser pour faire la multi pour avoir Dori. Et on va économiser aussi pour Deliria parce que elle va remplacer ma Ningguang dans ma team. Il est trop stylé. Ah, il a Nilou qui est là. Ah, mais... ごめんね遅くなっちゃって。おお、ドニアザード。ずっと来ないからきっと家に閉じ込められてるんだと思ってたのに、まさか本当に逃げ出したなんて。あれ、リシアまで？もしかして彼女に捕まっちゃったの？ La voix de Nilou est bizarre. 確かにそんな状況にもなったけど、今はもう平気よ。リシアも私たちの味方になったわ。そう言い切ることはできません。ところでそっちのお二人は？こちらは旅人にタイモ。知り合ったばかりの友達なの。彼らはつい最近スメールシティに来たばかりの旅人なんだけど、クラクサナリデビ様について聞きたいんだって。つまりあなたたちはクラクサナリデビ様の異国の崇拝者ってこと？ Vous êtes des fidèles d'un pays étranger. Non, pas vraiment. 違うの？でも大丈夫。ぜひ家臣探査に参加してね。 On est plutôt des voyageurs. そうだ、ドニアザード。私たちもうグランドバザールを飾り始めたんだよ。本当にあなたの資金援助のおかげで今回はすごく盛大なお祭りにできる。そうかしこまらないで。私にできるのはこれくらいなんだから。そうだ、モラはまだ足りるかしら。でも心配はいらないよ。シアターの舞台はすでにリフォームできたから。ほら、案内するから見に行こう。 Attends, parce que là... Ça va vite par contre les enchaînements de perso, hein. Par contre, je voudrais me cuire un truc à manger, mais j'attends que la vidéo se finisse. 悪くねえな。前にここを通った時は階段に穴が開いてたぜ。階段に穴があるだけならまだしも、前は舞台のてっぺんにある木の裏からすごく大きな樹皮が剥がれちゃいそうになっててね。ズバイルさんはとても心配してたんだ。教令員には何度も報告したんだけど、処理する人を手配してくれなくて、その数週間の間に事故が起こるのを恐れて、シアターの演出はみんな中止になったの。シアターからの依頼だからじゃねえか。教令員の人たちは私たちのように歌ったり踊ったりする人間を軽蔑してる。彼らから見ればシアターが二度と開かれないのは願ってもないことだったのかもね。でもあのままじゃシアターのみんながお腹を空かせるばかりか、家臣探査も行えなくなっちゃうでしょ。そこへありがたいことにドニアザードが資金援助してくれたの。おかげで私たちは人を雇って木のうろを修理して舞台全体のリニューアルもできたんだ。家臣短日には今よりもっと綺麗な舞台になるよ。楽しみにしててね。あなたが舞台に立つのをすっごく楽しみにしてるわ。あなたは家臣探査のためにあれだけ練習してきたんだもの。今度こそ夢を叶えられるわよね。これは
私たちの夢だよ。当日はあなたの分まで頑張るから。ニーローはどんな出し物をするんだ？ニーローは家臣の舞を披露するの。これは家臣誕祭で一番重要な出し物なのよ。ドニアザード、彼らにこのお祭りの由来は話した？マハール・カデバータ様とクラクサナリデビ様の話だけ。そうなんだ。だったら私がこのお祭りの始まりを教えてあげる。 Oui, 伝 à 説によると、この日を家臣誕日って呼ぶのは家臣が誕生を祝うって意味から来てるんだって。昔々マハール・カデバータ様のお誕生日を祝うため、ご友人が宴を開いたの。宴の途中、何柱かの神様が酔っ払って、そのうちの一柱がノリに乗って演奏をし始めた。そしてマハール・カデバータ様は歌を歌い、家臣様は踊り始めた。家臣様が踊ると、彼女に踏まれた芝生の上に無数の美しいパティサラが咲いた。鮮やかな赤紫の花が光り輝く舞台を作り、神様たちは、ああ、時間がこのまま止まればいいのにと感心した。神様たちの話をすると、魔人戦争のことを思い出してしまうって言うけど、スメールの神様たちにも楽しい時間があったんだ。確かに神様たちはみんないなくなってしまったけど、剣舞をして誕生を祝う伝統が残されてきた。私のこの服も家臣様の姿を模してデザインされたものらしいよ。私たちはちっぽけな人間だけど、誕生日の主役が愛されているって感じられるように努力しないといけないんだ。ニーローならきっと私たちの祝福をクラクサナリデビ様に届けられるわ。舞台の周りにもたくさんのパティサラを飾ってるでしょ。パティサラは家臣様を象徴する花だからね。でも残念ながら、本当のパティサラは家臣様が逝去されると同時に絶滅してるの。そうね。マハール・カデバータ様が家臣様を記念して作られたパティサラも結局はあの鮮やかな赤紫色を再現できなかった。伝説の中の家臣様が踊る姿を想像すると、なんだか羨ましいよ。もし私の舞台もそんな風になったら。いや、たとえ隅っこに本物のパティサラが2つあっただけだとしても、私は満足できるよ。そうだ、旅人とパイモン、あなたたちは家臣誕生に興味があるの？だったら参加しない？ Danser. クラクサナリデビ様の誕生日には彼女の崇拝者たちもここに集まるわ。あの方のことをもっと知りたいなら、 Ah, いい機会 je だと veux 思う。 bien, mais pas danser, hein. ドニアザードの言う通りだぞ。もちろん見たいぞ。でもその2つって矛盾しないだろ。それじゃ一緒に家臣誕祭に参加しましょうね。ドニアザード、今選んでる舞台装飾を見せてあげる。興味がなかったら旅人とパイモンはこの近くを見て回ってきたらどうかな。グランドバザールの人たちはみんなクラクサナリデビ様のことが大好きで、家臣誕祭のことも楽しみにしてるよ。それじゃあオイラたちはこの辺りを見てくるぜ。 Ouais, Cookie. Bon, ce qui va se passer, c'est qu'on va s'arrêter là pour la vidéo, bien entendu. N'hésitez pas à liker, commenter, partager, à vous abonner, à activer la cloche. Et on se retrouve prochainement dans une prochaine vidéo. Voilà, ne vous inquiétez pas. Allez, ciao!